Kai 3 riang 83. Sana ko. 383. Kum kandiu ai nuh the. It is well with my soul. 7. Ai nai rengkai na sanai. you. 129. kaganv kaimei thei layna, aniu program hei thauna sw di khou, meic guayna tei gaymei lou tuang. Meic guayna zaukum hei, neihlamei zaukum sin ni the. Guangmei ni guang bam kandiu tho, khwang ganv tei khwang luklou e. Kummei tiki, katina hianmei khat tu kan the. Mi khang tei meic guayna map swlou khou tho. Kumna aniu dui nina takei namei tuang program duan tei, sanmei biak thangc rui pandauh puni. Program ni sin bam gay kan the. Kummei ki mik ma gay makmei guay khang pandauh puni. Aniu banner thei khou hei blessing lou e, kummei tiki program khou ta swna thu shower na ram e. Bridal Blessing Worship Program of Miss Jane Pilu Kamei, daughter of Mr. and Mrs. Dindaingam Kamei, Gaidimzeng. Tuesday, 16 March 2021, at Bridal Residence, Gaidimzeng, Khapum Valley, Noney District. Speaker tei Reverend Kagunai Gangmei, Pastor, GBC. Moderator, Marai Haipou Gangmei, Secretary, GBC. Order of Service. Public Assembly tei khwang luklou the, takeina bam the. Opening hymn khang tei hymdaih lu number 52. Program kathei khou tu naina bam the. To God be the glory. Mei tei meic guay program khamei lu khang swan puni. Mei tei lu zaymei guay arrange swlou bam pu tho, biak guay rui. Mi lu tei swan tang kani tu tei invocation, Mr. Banru Dem Kamei, Deacon, GBC. Welcome speech. Kum kazanc kazanc sa kailou ni the. Mr. K. Evina, kaikhunc biak thangc rui welcome speech laalou nimei tei, aniu ziammei Mr. K. Avina, pou zinswmei pu rui laalou puni. Exhortation cum presentation twlou e. Mi program khou ta thu presentation how mak kan tuang the. Mi tei church biak thangc rui Mr. Laukuna Ruangmei, Deacon, GBC, kabiak thangc rui exhortation tuang ganv ta laalou puni. Mi lung khou tei church ruina arrange swloumei katina se di namei sini tiilou namei duan guay ta takei puni e. Mi lung khou tei kumna phuam phuam tuang department guay ten arrange nai bammei tei chamdalou khang ti thay hu tuang the. Mi tang da kani tu thei song presentation nai, lu nu gaymei, aniu kingtow zat makmei, kalun tu thay mak khe, thaymei khe sin salou ni the. Miss Zian Pilu sei. Hei ni Zian Pilu ta de lu swan na nimei tian. Kumna kamei hei project area khou swanna ta bammei. Sei ni pou kai ruina kawlou twna, request lou twna, lu akhat present lou puni e. Thuan daw, ta pat nimei pui khang, Miss Zian Pilu khang da de hei khou ne. Kum kani tu thei, words from bride's family twna nai the. Nowpey kai zat thu ruina lat salou nimei hei, reyriangmei khou kum kazanc salou ni the. Apou Kuningpou, kaneimei khou kapu swmei Dindaingam, baihbaihmei kage nai tei kum kaganv laalou nuh e. Kumna kani tu thei, words from groom's family nai the. Nowpou kai zat thu ruina salou da nimei tei apou swmei Thaisilung Satudai, kaneimei khou Kamu Khwan Satudai. Khatni mi lung khou tei sana lu ganv nang arrange lou bammei tei presentation kage naimei guay tei takei zut nuh the twmei tuang bam hei lat bam ti thaylou pu tuang the. Blessing Hymn, Baptist Youth Fellowship, GBC twna bam the. Aniu Gaidinliu Baptist Church youth guay rui lu nuh gaymei present swlou puni the. Bridal speech with presentation. Mi khou hei aniu zianmei tawna swmei Zian Pilu kamei ruina lat gaymei ni salou puni the, kingchamlou puni the, mi rei kazauhna lu tian kakhou rui aniu kingcham dat puni e. Karup kariang guay khang, kapui kapu khang. lu akhat present swlou puni tu e. Kummei tu tei kamei taanc kailoumei swmei guay kagenamei khou guay tei kakhang kaganv tiilou puni the. Mi tang dat ni tu thei gospel sharing speaker, aniu guay tuang speaker ruina Ravguangc tuang latkaeng ta dui nina sharing swlou puni e. Word of thanks, Gaini Kamei Kaikhunbi Thangc rui salou puni. Closing hymn, hymdaihlu number 230. Congregational mass prayer for Miss Zianpulu Kamei. Benediction, Gaiphungam Assistant Pastor GBC. Blessing, love feast. Mi duan hei takailou tei tei, aniu dui nina suaihiam tiimei tuang kalum zauc nsammei tuang program hei guaylou puni the. Lu zaymei guay tei choir master guay tei nzianlouna padinglou bam pu tho. Lu salou namei guay tei ni guanglou tho. Meic guayna saeng kan the. Program tei then phaan hit sizin nimei zay the. Mei hei kai tu pha hun ta khang the. Meic guayna lu tei how thuilou tei Ravguangc ta thu puni ta. Thank you the, aniu opening hymn se swan suina salou kan the. Mathang program ta takei datmei sw di khou, invocation, Mister Banruhdim Kamei, Deacon, kamei ruina aniu tuang program tuang guay, saekmei duimei guay, kaipouc Ravguangc khou siloumei swna kalumloumei sw kan de, kading mak laalou. O, luaina pibum kai tei kalum khou. Suaihiam zauzian kaipouc, tingsaengzaeng ringcna bammei, anu lwmmei Ravguangc, kakum kaganv sinna bammeipu, Poubauhmei nang ta kanganv makna thuanc ku e. Kalam thu Poubauhmei, asei tingmik khat hei, kahu suang thu rina chamdaloumei tuang tingmik tei, kailuang khou, area khou, khamnamei katuak katinmei tinailou makna, phuamlingmei tuang ravsuai, kaikhunhmei tuang ravsuai, nang rui dawlouna tingnei gaymei, kakum kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta kanganv makna thuanc ku e. Ravguangc, nang hymdaihmei sw kan du o, nang tina gundaihmei sw kan du tho. Kumna mei tuang program hei, mei tuang chanlou program hei taw khou thau rapmei khou rina, khamei namei katuakmei tinailou makna, zaylouna bammeipu khou ni zay chuyna zay ngam khang nang rui khalou o. Kumna lu lat sa sualou nimei, ramei tei kakai pei rina, Poubauhmei Ravguangc, kadih kanamei rat salou nimei kaikhunhmei khang, ramei tei karup karian guay khang salou nimei khou ni, kamei ningmei pei thang sa ngam khang Ravguangc nang rui suaihiamlou o ta nang baanv khou kaiguloupui tuang the. Kumna aniu tuang pastor rina, nang tuang message gaymei sa nimei khou ni, meic guayna khang, ramei tei Poubauhmei, rupui khang, mi pat nimei khang, kage naimei guay ta sa tang khang, Ravguangc nang rui suaihiamlou khang, khalou khang, zialou khang, nang baanv khou kaiguloupui tuang the. Kumna mei tuang program hei taw khou thau rapmei khou rina, khamnamei katuak katinmei tinailou makna, kaganv guay hei nang rui piu chuyna piulou padu khang, meic guay rui nang zanc kapibumlou khang suanmeipu rina, meic guayna paan charihmei Ravguangc Nazaret Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna kalum mak khou nai e. Amen. Thank you the, pou lum suina kalumlou kan the. Mathang ta takei datmei sw di khou, mathang khou tei, welcome speech, Mister K Abina, kamei ruina kaganv ta laaloumei sw kan di tho. Gaymei lou thuan, gaymei lou thuan tuang salam meic guayna khou, meic guayna khou Ravguangc tuang chuy-liangmei tei naimei sw kan ni o. Kumna taw hei saeng thuan riumei tuang lat sa nimei ganv khou nzianmei, kaitow swmei, nzian tilu kamei, kati hei, suaihiam neilou khang, khatnina kalum duanglou khang, huayney duanglou khang, taanc khalou khang, ryanra khaenglou khang, guang bammei kaguay tei thuanc kumei tuang hamh mak ge tei, saeng thuan riumei tuang lat, kumna tina sini salou khang nuhlouna bammei Ravguangc ta saeng thuan riumei tuang e. Reyliangmei khou thu, aniu ta damcloumei Ravguangc, khatni kaganv thuina khou kum kaganv tiilouna bammei Ravguangc, khatnina meic kathuic ta kalum kaguan nuh khang tiilouna bammei, titu tizanglouna bammei, kum gay gaymei tiilouna bammei Ravguangc ta saeng thuan riu e. Meic guayna khou nchunzaenghmei tei tiiloumei sw kan di o. Kumna saeng thuan riumei tuang lat hei kaneimei khou swna guang bam gaymei, aniu tuang pastor nunc guay khatnina deacon guay, kumna, nam nam khou rui guangna kalum khalou ni the, nzianmei taw khang kiu, mi sui mi gay ta kan diu khang twna guanglouna bammei guay ta tei kumna saeng thuan riu e. Kumna, akhat ruina pastor deacon ramh makna nam nam tuang khunpu khulaeng nunc, kumna, hei ramh makna nampi namga sw bammei nunc, kabam kabam khou huayneymei le karauna mei tuang program hei tinggay nei gaymei tiilou kan diu khang, huayney khalouna gang le kazauhna, meic guayna neihla cham khang, Khatnina huayney cham khang guang bammei, nam nam tuang khunpu khulak guay, khatnina meicpimei ga guay tei ni kumna thuanc ku, welcome swmei tuang the. Heikumna hei na ramh nga Village Authority Council tuang chairman, khatnina secretary, khatni council tuang workers nunc guay, hei ni guay tei ni welcome sw e. Kaniw rui ni kadanlouna meic kumhmei tuang kakum kaganv gaymei tiilouna bammei khang tei kaniw ta welcome swmei tuang the. Kumna hei na ramh na, meic rui thay tang ngam makmei, ai how tang ngam makmei nunc, officer swna bammei, VIP nunc guay, VIP nunc guay guang lana meic khou hei guangna changkuamlou ni ding the twna kha galouna, hamhmei tei syan dui phungc patna, meic guayna khang gay nuh khang tei twna tiilouna tikhalouna bammei meic kumhmei nunc guay tei ni welcome sw e. Kumna tiguang dat nina bammei nunc guay tei ni kumna welcome swmei tuang e. Kumna ta guang tam makmei ni nai nu bam nuh e, kummei tiki guangloumei guay ta welcome swna chaengthuan riumei tuang the. Heikumna akhat ruina, puipu swmei nunc, kansw kanthau nunc nganvna, tapat tagut simei bam sini, builuang swlou lana, thamei tei, tangam mahak bam sini, ataw tuang swan pat nimei tuang tingmik khou hamhmei tei, meic kumhmei tuang blessing program khou hei guang ra twna huayney khalou ni ding e twna taguanglouna bammei nunc guay tei ni chaengthuan riu e. Kaniw khou ni chuzaenghmei naimei sw kan di tho. Akhat ruina, daw, apou kai ruina, hei taw hei, kalun kacha gay ri sim bam sini, laalou ni the twna, engage louna, nuna louna, lani hakna guang bammei guay tei ni, zaeng ni khat ni nai tu khwalou khang the, zaeng kaniw niw tei ni, laalou nina bammei khang tei, chaengthuan riu e. Nang kai khou ni chuzaenghmei tei naina bammei sw kan di tho. Kumna tamei khou arrangement swna bammei nunc, music phungcganglouna bammei nunc, lu dauhlou nina bammei nunc, kumna twna solo swlou nina bammei nunc, kumna hei na ramh na photo kapna bammei nunc, hei ni guay tei ni chaengthuan riumei tuang e. Meic guay khou ni, Ravguangc tuang chuzaenghmei tei naimei sw kan ni o. Kumna khatna chaengthuan riumei twna samei hei aniu hei sa katuk bam ti makmei thu, thuanc kumei lat hei salou rap raumei tuang ni kumna nai, kummei tiki, meic guayna ta, English lat ruina welcome sw e twmei hei kaluai dat dana kum kau bammei tuang the. Hindi lat ruina swagat gau e, welcome swmei ha. Kumna tai lat, ruang lat thay makmei ni guang bam nuh e, kummei tiki, mei tei sa lak khe kaganv hei, ravmei pi zaeng khou ruina, meic guay ta, ai pa pat kamei lungc khou tei pa tang makmei ni, peyna nai kan the, hei guay tei tei, chaengthuan riu e, welcome sw e twmei, takaeng khat kanei hei kum salouna, luaimei sw ni the, meic guayna khou, Ravguangc tuang chuzaenghmei tei naimei sw kan ni tho. Amen. Thank you ding the. Aniu rui tuang zanmei, postmei kaikhunc biak thangc rui welcome speech tei sa suina salou kan the. Matang program tei, takai dat khang sw di khou, ntaw thu exhortation. Mi hei aniu rui tuang deacon, postmei Loukuna kamei ruina salou puni. Kumna ai dingthau dat mak kan sini, presentation church biak thangc rui arrange loumei tei, gay riangmei swna thu church rui tiilou rui puni. Kum kanei tu tei department biak thangc rui mathangc mathangc tei WS, BYF arrange lou bammei tu tei, kading tei guang laalou ni the. Ai dingthau dat mak kan sini, exhort tei luailou kanei tei mi tuang duan tei continue sw ta lakailou nuhmei twmei tuang lay bam tithaylou tuang the. Ntaw thu aniu zanmei, aniu tuang deacon swmei ruina exhort tuang le, ta sa ta saloumei sw bam lou thu. Gay the, sei meic guayna ta, gayna tiiloumei Ravguangc ta riangmei khou meic guayna thuanc ku kho. Kaneimei khou, sei, hei zumei congregation mei zumei, ziammei daihmei, hei zumei guay ta ni, gayna thuanc ku tuang the. Kumna kathumhmei khou sei hei, ai nsuaimei ti hei, mei tuang bam khou dingna, church ta rui na, katiuloumei tuang la, lou bammei hei, ai, lu pey khang, meic guayna khang katiulou tang ngam pala ge twmei ai na ning e. Kummei chin ki meic guayna guang bammei guay rui na, kalum bammei kazauhna, meic guayna mata kha makum la tho twmei ni, ti thay pat kadung the. Kumna sei hei, mi kummei tuang program laatowmei hei, kailuang khou, church khou, gayna laatow makmei tuang program e. Kum zaeng khou rui na, nzianmei, lupui swmei rui na, mi kummei tuang hei, tiraeng khou rui na, meic guayna ta guang kaduaina, zauc howna, kalum cham da khang tiiloumei hei reyliangmei khou, lupui ta, ana swmei, zinpui ru ta, thuanc ku e. Kumna kaneimei khou, kadai swna, meic guayna ni, meic guayna na de, kummei chu tiki, kamei ta puanmei, kapui kapu, kaikhunmei guay tei ni, mi kummei tuang program hei tiilou bammei hei, kaniw tuang zauzian e, kaniw tuang taanv phi e twmei ni, kumna sa tawlou ni tuang the. Kumna church ta rui na katiulou nimei hei, baihmei rui na katiulou e tei, gaychui ni tuang e tiki, ai rui na, kalam gayna ni, katiu thay pala ge tiki, duina na kum katiu nimei hei kumna salou ni the. Sei hei, aniu, church phuamling khou ni, kailuang khou ni, area khou ni, mi kummei tuang hei, aniu lungcna bam e. Meic gayna ni, alau ni gayna bam e. Chabuan chana ni tingkum tingkum khou gayna pana bam e. Kummei chu tiki, mei nai kam ta, mi kummei tuang program hei laatow ngam mak ge. Kalam thu, puipu rui na ni, mi kummei khang hei, sai tan bammei suang kahaw liangna bammei ni azuh nai bammei nai e. Kumna tara, na nunc guay ni, tumei ni, gaymei ni, mi kummei tuang program tei laatow nina makum bam e. Kummei chu tiki laatow ngam mak ge. Mi hei abing khwang ta samei nu pupouc nunc samei kumna, kakhwang zay thau ni, kadanv zay thau thei ma. Kadanv zay thau ni, kakhwang zay thau thei ma twmei hei maansei na na hui, nai bam tei ra mak ge. Kummei chu tiki mi kummei tuang taanv taanc patmei hei, sangaymei the twmei hei, kumna laalou e. Kumna thowkumhmei, alau nunc guay pang khou, maansei swna chabuan peyna nai de. Kummei chu tiki, school kumei tuang, nac nunc company ku the, tabui tabui bam ni nu the. School ku suang ni tatmei ni nai e. School ku suang na ramh na exam tha suang sini, ni tatmei ni azuh nai e. Kummei tuang azuh nai bammei tuang kandih khou hei, zianmei hana swmei sa bi ta the. Kamei kai, ai Ruangmei kai the, kummei ki, poupei zat rui na, meic kai na, meic na chaeng thuakmei zaeng khou rui na, hei a, ana hei, peyna, meic guayna khang, khou karu nuhmei tuang program, tipatloumei tuang maansei the twmei hei kumna salou ni the. Zaeng khou rui na, church zat thu, ani, meic guayna zat thu, katini thuanc kumei hei kumna, thuanc ku e twmei ra ni sa kaluai da ni tuang the. Kumna mei hei, kamei, ti hei, sei hei, meic guayna na, kalum chui rou rou twna, tipat khang twmei tuang program the. Gangna bammei tuang maansei hei zumei hei, aniu kabah thay e. Kaikhun rina, kawlou tina, che tiilou tina, che tii mak sini muang sa dinclou twna, guang ni ding e twna guang bammei hei, tabui khang cho twmei aniu thay e. Asei, bam mana thuan daw, suan panimei khang hei, guang gay bammei rui na kalum chuilou khang. Kalum chuiloumei na kazauhna, thuan daw khou tatna, kamei lungclou nimei bam ta ta, tat lana, asei suaihiam, gayna laatowna, meic guayna, neihlamei tuang, hei laatowmei khang suang bu layna lungc ta kadio twmei lat hei aniu kalumlou khang puang the twna ning e. Heikummei twna, kaikhun khou ni sei hei, mi kummei tuang program hei, laatow ngam mak ge, kaiak pum laatow ngam mak ge, kummei mi kummei tuang hei, gayna kaikhun ni laatow bammei hei, sei thuanc ku the, gayna lungc khou tu tho, twmei la ra. Meic guayna thau dingna, sa nimei phaan ta, meic guayna thau dingna, mak zaeng khou ai, kanmei rana kumna, thuanc kumei tuang la hei kumna sa katamlou pu tuang the. Kumna taw thu ai saloumei la luaimei sw puni. Kumna, Puatchei tiilou nimei tei Kumna atuang exhortation tu gayna ni sa thay mak ge. Taw taw zidi mei tuang khat kanei na sini katiuloumei kata luaimei sw puni, sa tuan sarimei azuh nai puni, Ravguangc ni kauloumei sw kan di o, mi guay ni ni kauloumei swlou pu o twmei hei kumna salou pi tuang the. Kumna taw thu nzianmei alu zianpui lu tei tak khat ding thau rou ti, char za thana lui makmei tuang puat de kumna hamla za khang kumna tiilou ni, mei tei tak khat thau dinglou khang zaeng huay tuang e. Mathang mathang ta guanglou patha. Church biak thang mathang mathang gualou kani tei tei guang bam gaymei pang khou kaluk tarian swmei, pusai swmei tiilou khang nai puni ntaw kaganv laalou nuh e. Presentation ganv. Phey tu tabuna ku ni tu e. Gay the, aniu exhort cum presentation ni tuang luan tei, duan tei luailoumei sw kan diu khou. Ntaw hei song presentation nai the. Arrange swna bam khang taw guanglou nuh the, kumna taw guangna bam khou kum salou ni the. Ladau tei tina saloumei la sa khou, tongue slip sa khou ni. Zianplu twmei hei aniu tawna swmei Teresa tw ni Zianplu tw tuang. Kumna lu gaypu anei kakhou nukuan than chang makmei nai twna the. Aniu zianmei tawna swmei Zianplu swmei thu athuan kadau kaihuang namei thu lu hei swan lak khe tu e. Pui sw pui ganv khou suai khang di the tu e. Kummei tiki kamei ruina kakhin swna kaikhunc biak thangc, apou kai swmei biak thangc rui kazanc luimei phu guang da de. Zianpui lu twmei kani kazanc luimei the, kakai ni kaikhwang the tu e. Mi guayna thayna bam khang kau thalou. Mi guayna zipni bampui zaeng rui nung ni kingchuina kinglou khou pla de. Hun ni hun chui bam da. Sai thu informal kum si sin ta kai nimei za de. Hello, check. Lwmloumei pui ravsuai. ku the. Thuanc ku ding the. Meic daengmei lat ni tiki, aniu lat pu de, kingsiang tiki. Nthai nunc tian, English latkaeng na mei latkaeng tei. Mi kumna hei, pou kai khou nai bam khwang e twmei lwmlou mak ding e. Ravguangc tuang suaihiammei sarin di tuang de. Mei tuang talent, skill thei bai bai nai nai bam ding e. Thuanc ku e, kakak khou thiak kei puni. Taw tu thaylou tiam the ani ni the. Sa rap bang swan rap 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 bang di the. Kumna mathang program ta takei datmei sw di khou. Taw tu lat samei ganv nai de the, lu ganv tu leilou kandiu. Words from bride's family twlou the. Nowpei kaizat thu ruina kapou swmei, apou swmei kum kazanc salou ni the, Kuningpou. Ningthanmeipu sa the. Hei di nimei si thay the. Kumna kamei ruina guang salou rey puni, kum kani tu thei, kapu swmei, aniu zianmei Miss Zianpiru kapu ruina laalou da puni, kazanc rui Dindai Ngam tu e. Kaikhunc bia thangc mi tang khou sa dat khang nai puni, kaikhunc ta program sina guang salou dat nuh de, ai ding thau dat khang ram mak khe, meic gei tei kaga laalou ma e tu tei phen hunmei thei mak puni. Twmei hei, kathay rou tuang the, thu, nowpei kaizat thu kaganv laalou khang kaganv di the. Nai kap kamei khou, Poubauhmei Ravguangc tei thuanc ku e. Kaneimei khou ruina zianmei, pou na nunc, ani alu bian nunc, apui kai nunc, hei thun hei mau nunc, hei na nunc, hei tow nunc, hei du nunc guay, atow khang suaihiam tiilou ni ding e, tei gang bammei nunc ta. Kumna san san kamei, guang tang chang mak puni bam de. Achana kamei nunc, poumei mei nunc ni, guang tang mak bammei khang ta, kanganv makmei thuanc ku the. Kummei tuang program khou hei, kumna gang bammei khang ta, thuanc ku the twmei kan kum thalou rey ni the. Kumna tuang kaikhunc khou hei, hei kathumh hei the, kanei nai tei ni, kumna, nsuanmei kaikhunc ruina, sualou the, Ravguangc zanc khou ruina, mak bam khwan sini, Ravguangc zanc khou ruina, tikenmei thu sualou pariak the, kathei lana, kanei kanei tei ni, ku tei, tamthangmei kaikhunc ruina, sualou the, ai hei, serial mei riak khat thay mak ge, ABC mei riak khat thay mak ge, lu ni swmei, nunc nunc tabui tabui swmei ruina, suai lang sw tho, kan khou zam kui sw bammei pu dai. Ai sw bammei khou tabui taanvmei khou, kan bammei dai, ai mei rou sing lana, siki sin taanv tu thay pui mei nam mak ge. Kummei Ravguangc lamzian, dut charynmei lamzian, zianlou e, na, na, nunc ni zumei tu khang the, asa bungc lu. Puanmei, chabungc thu sam tu puanmei, chabungc ai le puan chammei, chabungc la puanmei, na nunc ti ai, taw nunc ti ai, ai ruina lam thay mak khwan sini, kagu kagauna, apaeng kanna ruina kumna, karamna, na kanu tuang puan mak khang thamei khatna ting khat ai ni, tam kapi duanc pru lou na kalou hei, lungna bam khang tei Ravguangc zanc tei thuanc ku e twmei dai. Tau tuang the, kumna thaymei kanei nunc, khatni ataw thumei, kai ganv thumh. Tang the, kummei tuang taanv taanc patmei ha. Mei lung guay gamei na ni, khatna ching thu. Kanei le kanei tang khou. Swlouna khang the sw nu ti thu. Ravguangc a zianlou ti thu, tiki. Guang tang chang gamei nunc khou, nang chang mak khe, kumna, nang thei, pu pou rui kha kumna, lwmmei guangc bakna tini, tui swna tini. Mei rui nimei di nang chang mak khe, kumna, taw na nunc, thei paeng paeng datmei ni nai e, tiki thu, kawlou nuhmei, sualou nuhmei, thu, Devan ni kathe, kali kathe, tau thei paeng mu paeng khou na kum puni rui, kakhang na di the, tumei swna thu thei ni kanei kanei de, atau le kaganv thum the, na ganv khat na ti sin thu, gaymei tini, kum ta ni, tiipatmei ni kai ni ta thu, zian ti yang thu tuang mak e, kummei ti, Ravguangc ganv khou ganv khat kanei, kanei nai ni tiipatlou the, kum thei gaymei ni, tiipatmei khang, hei, gang gaymei na ni khatna sini, nai dat pui ti tho twna mei lungning khou di, makumna huayney bam tuang e, kummei ki ai suanmei ai suai, guang tang la mak khang the twna kum ning e, na, kumna khwan sini tau na nunc tau, hei paeng paengmei khou na gang datmei ganv ni nai khang the, na salou ni the kummei ki, tau, na, tau lana, kummei thiang ta, ta patmei, ana gayphun khou lungcsimei tampui khou, kumna liang thum, palou the Ravguangc zanc khou ra, kum kha rana, tau pau kai khangmei ni, kalun kariak si bam khwan the tau hei, tau ni kung the mak the, twna, laalou kan the, laalou bammei khang tini thuanc ku the, na, lasuina la ta khang e tini, pau kai ni, pangmei kai na mak ge, kumna lasuina kau suina, kau ta khang di the twmei hei, chwn khou ni lwm khou twmei na e, na kau ni kau sui talou tho twmei hei kum salou tuang the, kau kanei, puipu rui na, kanei nung kan khou thu lay re, sui tuang cham cham ma, tangkhay cham, ku ma puan kana khou the, tangkhay lay re cham ma, tangkhay cham tw di ni lu na, thu lun thau lu e, tau, tau thu, ta thay ra, khau pa thay ra, kun khou thu, nunc, lana, tina sini kakhang, mahei lou sing kakhang the, tina sini, chamlou kummei tina, ti, guaymei di the, mei na tuang training ni, gura thu talou the, kummei ki, government khou, join swlou mak khe, ni pau kai ni muan pra gay ni, swlou nuh e ti tho, twna kapu ni, karamna thu bam khwan the, kummei ki, ase Ravguangc hei the na kai kham halou chang twna khwan twna, ningmei di ganv chang the, chang khwan ni pau kai rui na, kau a na garay na, tana karam, thu ta ka tho, twmei ra ti kum za ni bam the, na, pangmei kai khun khou, tam khat sin tam palou ni mak the, tam chailoumei ni tau kan thu, anu zu khou ram cham, ti bai, tau kara dam na sin la kai ka the, tau lau nai bammei khum kai dam mak khe, muang khou na, ganv khat na phatloumei parian na the, kum bammei zu lungc kum bammei hei, na, khat thu, na chak na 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 bam na, mi za, la de ke thu, tau a ni, pui ni, pu ni, tuna ni, ga ni, khum lau thin na, suai bammei zu khou e, hei nung thu, nung kang thu, tumei ti, phey phay suaimei, kau e, kum bam tu phey phay suaimei mak khe, kau, ganvmei kum tu, kapi khou zauc na kasam duai e, tumei ra, twmei na ni thina, kasang kadia zauc khou thu, hei nung rei cham la, la bammei zu, tau lungc lun the, kumna bammei zu khou, tau na twmei tini cham cham kha mak khe, lungc luan ni thay mak ka di the, tam guayna thay mak ka di the, kanu suria suria na khou thu tete na ABC na khou thu, pa patna, sarau kakhang chamlou nuhmei tina ti, na tuang ramhmei kani chamlou, hei tina, biumei thu ta ka di the, na tumei twmei thu mi na ti sang lam ni, bam kang mak khou yang khou, kaganv kakum kaganv de, kadau chamei Ravguangc na tiilou the lana, na pau pa la ni kum ring the ti the lana, na cha gayna tuang the gayna, tau thuina tau lou, la thuina la lou khwan tho, mei la kaya na hei salou, mi guayna, nang mamei guay tin thuanc ku the, tau na twmei di ni thuanc ku the, na thuanc ku na mi chuina mi ta tha, chuina ta thang ni the, mei la kaya na salou, ai pangmei ai muang ni la sa thang tan the, mi ti, mi buak ni gang tang the, sa na mei la kaya si mu da, sa pat na mei ding mu da, bam thu, sa kai kai sa ku, sa pat pat sa ku, sa bammei lungc khou, pu pou khou mei sa sa ni, pangna ning the sa tang thu la mang the twmei ti, mei guayna laalou na, Ravguangc zanc thu na, kuaklou pa tho twmei la di, khamhmei sa luai. Rey tat tanmei khou, niw ta tanmei Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou, guang bam gaymei, tana swmei tuang blessing program khou hei, nang taw nana swmei khang, guangna kalum khalou o twna, salou twna, guangna, meic guayna guangna, huayney khalou khang guay twmei thuanc kumei na guang the. Asei hei, kummei tuang program hei kumna pat guang e twmei, meic lungning khou swna, ning pat makmei tuang bam de the. Mei khou tabui khou, kaganv khou, ai swmei hei ni kummei tuang hei, swanna samei tuang hei, kum sw guang mak ding the. Kummei tiki lungning khou tu, ana swmei nunc khou hei kummei tuang hei, patlou di gay pung di gay ne twna mei tuang lungning khou thu naina bam tuang the. Kummei tiki, gaymei nei, ana pou kanei, lu kanei e. Gaymei khou hei patlou tuang de gay sui ni tuang ne twna alana ni khan bam tuang the. Kummei zaeng khou rana asei kummei tuang program kumna patna bam bammei hei, meic lana kakhan pi ganv khou, tabui sa khou sw, mei ngaeng zaengmei tuang ni nai e. Kumna ai sa bam tuang e. Taw alup arian swmei, na nu tianmei makna bammei guay, nang nu guay ni khou ni guang dat bi ganv khou thay puni. Mi khou tabui sw bo tu ganv khou, lam thay mak bam khwan sini, ana the, ai zianmei the twbi ganv khou, meic pam khou rui di tat ni mak ge. Kumna bam bam bi ganv khou hei, apou swmei kai rui guang sa the. Guang sa bi ganv khou, ana swmei hei, lam ni thay mak ge. Nangniw guay thay bammei ti the. Kamei hei, tingkum lu saruk bu, kapui kapu anei nei daeng khou bamlou e. A class 10 pass lou tu ganv khou kumna school hei baih thangc kum ku thau the. Hat seng guang dam mak the. Tang training tatna latna guang nang ne, kapui lana, taanv kummei taanv o twna sa bi ganv khou, taanv thay mak bam la tei, kapui lana, kua, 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 taanv luak la, taanv luak la, twbi ganv khou, ana swmei hei, lam khat ni thay makpuimei the. Kum sw bi ganv khou, apou swmei kai rui na, ana ti hei guangna sa bi ganv khou, tianmei bi ganv khou thu tangc pat ha. Kum sw bi ganv khou, ana khou sa bi ganv khou, ai puipu rui ningmei de, pui apu nang nai ningmei de twna khou thu sa bam, anei ningmei thu timi ni ma. Mei khou hei tina thu thukmei e. Kum kha khou, tabui bo ganv khou, tina thu, sw khat, sw khat thu e na, mei hei, tabui zam si cho, ganv khou, tumei cham lam o, zam khou hei sa bi ganv khou, lam bi ganv khou, kuay e tei. Mei khou, kuay po tabui sw bo twna sa e, anei ningmei de twna sa e. How kakhan the, lam thu thay mak da. Tianmei bi ganv khou nang tabui, tana luaina tu nina cho, na khou, mpeyna uak khan lu e. Ti tu ti ni mak ha, kum sw bi ganv khou, meic nunc la samei, nang now thu, ai ti sa e ta, pu ding e. Ai taw bammei ni, taw ta bi ganv khou pui pu tu ti ni mak ha khung ding e ta. Mei ti lungc bammei twmei hei kumna, lungc ni bi za di the twmei lana kakhan e. Kum zaeng khou na, ana swmei hei lam thay mak khe. Apou swmei kai ni thay bam tuang le the. Kum sina, ana swmei ti hei, la suina laalou pu. Bible khou kiloumei kumna, ana swmei rui na, ui makmei tuang, taanv khui ta la loupui tuang. Khatni, Ravhu khou ni, maansei hu khou ni, kumna ai sak bam tuang e, mei khou tabui sw bo khang, ai swna kaw bammei, kapui swmei ti hei, la bi ganv khou apou rui sa ding e. Mei tuang ta akhou kumna ning pat e. Ana ti hei, kaw la suina kaw la. Kum sw bi ganv khou, nang panty ni ma nu. Khatni, tabui tabui sw ni, lungmei lung lung hei, lungcsi puni de tu de ta, du guanglou da du de, akhou kumna ti lou. Hei ti kumna, na guay hei, la suina laalou pu o, kum sw bi ganv khou hei, hei bi tuang kaikhunc khou hei, mei na swmei rui na, Pu guang khou ra, as, lung kasi ngam mak di ke. Pui tuang nai puni, zianna lu guanglou da pu tu o, kummei tei ni ai kumna request sw pui tuang e. Sinsw suina sinslou o. Laa suina laalou pu, gaymei kum tuang la the, ana gay padeih lung khou hei. Tumei ni gaymei de, gaymei ni gaymei de, twmei zaeng khou ai ni kumna, zuang, thu zuang nganglou twna the. Kum sw pu zaeng khou, mei tuang thiak tei naina bam the, kummei zaeng khou rana, cham suina, laa suina, lana, nang na khin swna, chamlou pu tho, twmei tei. Salou pui tuang the. Kumna, ai hei, lat thu kumna sa gaymei e, kum sw pui ganv khou, athei khou bammei, kakai, swlay ganv nai, aniu ai di, kuay da bam ni thang e, lat sa the nang lang e, ta ai di sa e. Nai ki ganv khat khou tu, thuanna di du guang kan the, ki kalana da guang, sa nimei nu sa gay bam tuang e. Kumna la ke, nthukmei, samei khou, hei bi tuang program hei, chana ruh ganv pou tow kamei, khatni, kanei nunc guay, kapou nunc guay, naina bam bammei hei, Ravguangc tuang suaihiam kazaulouna, hei bam kaikhunc khou hei, kha damei hei, kasing gayna tiguang ding e, khalou ding e. Hei hei tabui sw tu cho tu ganv khou, o, katow swmei ta, kana swmei ta, nzianmei zaeng khou ra, tiguang lana, chang kuam duanglou lana, taloumei maansei guay na ta ni, kaikhunc lana ta lam, khasin tiilou kum mak khe. Mei tiki Ravguangc tuang suaihiam, nangniw guay khang, gayna tiiloumei sw kan diu. Alana rana, kummei tuang hei laeng pan e, twmei ganv khou, raeng pat ngamna tuang na ding e. Kummei tiki, twna puna gaymei, pou tow puna gaymei, twmei hei, kaina khang, gay liang e, twmei tei, maansei guayna khou, salou pi tuang the. Kumna, taw hei, conductor pu samei tei kumna, Zianpui lu twna samei hei. Zianpui lu hei, akai khwang zanc pi za di the. Part 2 khou ni na da di he. Nam kathui sw phau puni di he. Tiki, titina thu. Hapla lou ti gay ni tuang e. Kumna hei, ana hei Zianpui lu tu the. Kumna kanei, abangmei lana, ai mei tei thu, Tilisa twna sung de. Tilisa sw tu. Kaneimei hei gay thu gay e, khatnamei khang tuang zanc ha. Lana kum khatlou e. Ana swmei ti hei, baihmei nunc tu thay gay khang e tiki, gay thu tu thay kara e. Ana hei Don Bosco khou kum na pu pu na kum thau the, class 10 pass rap na ngang khou. Ai Don Bosco khou ni lou ni tuang. Baihmei school khou thu ai lou nimei, 11 hei ni Don Bosco khou na lou ni e tuang khou. Mou marang thu hei, nang hei ganv hei. Hei khou ni hostel hei private hostel kadik naina bam e. Kumna mei sw tu e de, sister nunc bam khou gut patlou ni e twmei za atuang lou neng khou nai tuang. Convent khou gut the. Sister convent khou. Alam Catholic mei nunc guay tu thay khang e. Mei bam khou gut ra form ti o. Tha the. Sister khou. Mei tin tha de tin mak ge. Form ti o, tha de ti the. Ti khou na, hi ti si. Kazanc tha de, Zianpui lu. The na. Sister de, baptism name, Tilisa. Kum di kum nuh lou ding e na. Mei mei tu gay hak de de. Hak hang. Ani sai nang ataw hak ta tuang e na. Na samei tu gay de ding e na. Gay de ding e na sa pa. Thei di di. Kumna bang khou, kai lana, Father zaeng khou kham nai tha lam tha, kalou lan. Father tei na hi ku de na. Kamei hei Baptist mei de. Kummei sw tu e tiki, KG 1 khou na la, atuang school ku thau tuang de the. Kum tina mei ti thu lou mana nuhmei na, Father ni hi ku ta ra, si. Na ka sister la phone sw kai the. As, thau lay khou tei Father zam recommend kum gang e tei tu, Baptist nunc ni lou nuh tuang di ke. Atuang satra di ke. Tha bang oi. Mei khou na khou than khou tu, Catholic sam na mei tei nuhmei tei nang sa ding e thau lay khou thu kum khou lou di ke. Kumna, una thu kani, nang da bi ganv khou, Tilisa hei padik na de san de si. Khou sw da khou, Tilisa di ti se lou a, ru gang khou. Project ta thu ni nai e na. Mei khou sin na de kamei na mei. Sister khou sa da di ke. Tilisa Zianpui lu so. Ta phey ni confuse sw the. Zianpui lu tu sa bu gang khou. Ana khwang hei. Kamei tau hei, conductor sa kamei tu khou na, Zianpui lu tili sa ang kau the. Nang kha le Zianpui lu. Lung e ke, pa tu thumei ni Zianpui lu na de ri hei. Mei na nai ni, akai kai khun mei lang. Phu rap ni hei, kha kha. Khun e khou na, lat gayna sa khang mak the. Nei na bi ze khou na, thun ku e twmei tuang, lat na hei kumna. Sa na na, bam bam khang na di the. Kum zaeng khou na, asei hei akai khunmei nunc guay ni, hei pi tuang program hei luai e ta tei ka se, ta dat ni nai e. Mei khou tabui sw bo tu ganv khou, taanv tinmei azu nai pi zaeng khou na. Ai ni sense of service hei, gay tu talou e. Mei ki, kamung kaluang hei, nai pi zaeng khou na, sense of na guanglou nga la ke. Suanmei ganv khou ni, kazauhlou ma, guang khou, sense of service tamei hei, kakaipu thu akum sw bo lam bo. Guang khou, howlou ma deng khe suanmei bam khou bam mana, hei. Kummei zaeng khou rui na, ai sa tuang e, alu ganv sw ni ma, sa gang e tei, pui de thu sa gang e tei, akai na da di the. Tau kanei sw numei tei ni apui bi thei rana, ana rana, apai twna kaw twna kai na mak khe, anei tw ni kaw nu de, apai. Ai ru apuai tu tei thu kamei hei kapai se ta. De, pui hei, ngamei lu khatna pui zaeng khou rana, pui zaeng khou rana, tau, kaganv sw nimei hei, aniu guay tuang program hei luaina, khat le kanei tei tei. Tat ta nuang nuang ta kan tuang kummei zaeng khou rana, how towlou mak ding e twna, sa ni pui zaeng khou rana, tau, lu ganv swmei, lu ganv swmei khou ni, alau tu alau di hei. Nabang kai pi hu laymei hei. Na kan thau bam e, na thau a. Nabang kai pi hu tu laymei hei, alau di hei. Zaeng khou rana, Mei hei kum sandok ganv khou ni, kakai phou lun thay e na, biangmei ki dau nai e na. Hei de. Hei ni, nabang kai hu khou tu kai na hei. Zaeng khou na. Na rui zianmei ganv khou, puipu rui na zian mak ge twna sa khang ni, mpeyna thuk e. Bible khou za, zauc pui ganv khou, zianmei hei dai ni e. Tau hei, ganv khat athei khou nai da di hei. Mei tei ni sa bam tuang mei di thu, nuh o tei tei, puipu tuang bam khou na, ku bam na ganv khou ni the. Na ni kum sa bam tuang the. Hei khou ni kum sw thau ta puni cho sa mei. Kakum kaganv hei guang pui ganv khou. Anu saklou pui ganv khou. Nui thu nui bam tini. Nian lang da tini nu ma. Zai lang da tini nu ma. Nthau tini la khou na. Ganv makhian hei. Kaganv thai ri tei kadup ni kadup pey nu ma. Kaganv ni tei. Twmei. Naimei ti kumna. Kaganv khou swlou twmei tei ta. Lila kei pui ganv khou. Mpeyna. Thukpui tuang e. Tumei tuang panty hei, tau viewer swna, alau swna, bam bammei nunc khou. Nang tu ni, nang pui, nang pu ha, sam tan tan na, apui le, apu le. Mei hei, ai di kum gang sa bammei, gang kuay bammei. Mei hei tabui sw khou tu, twmei hei, lam tan, tana lam lu, kadai swna. Puipu tuang suaihiam, nang pou, nang pey tuang suaihiam, la mana ta bi ganv khou. Nang khang gaengmei nai ni tuang mak ge. Na ai, ana nunc guay khou ni kum samna ni sw sam gang tuang the. Kum zaeng khou na, ana ganv thaumei hei. Mei tuang hei guang the. Kum zaeng khou na, nang taw, nang na swmei, taw guang bammei, maansei guay na, nang taw, nang na swmei khang. Katuang, tampi duan nimei khou khang hei, suaihiam nei sui nei neilou o. Karup kalian swmei ni, nei sui neilou o. Twmei na ta, salouna, luaimei sw tuang the, tuang the. Thank you e. Asei nzianmei, ataw swmei, Zianpui Ru tuang send off service khou, si dip lau rauna tiirou tana, gang lana, huayney rana, aniu guay tuang suaihiammei lana phungc kadu twna guang bammei, laa tazumei guay ta laguang zaeng khou saram ti e. Asei, ai hei dingthau bammei hei, sang thu mak tuang di the. Kummei ki thuanc ku ramna tat ni tei, alung tina nuh maimei pi zaeng khou ruina, ai hei, abiak khat sa ti vote of thanks kummei tuang de. Ti meic guayna ruina, mei ti kuaklou pu. Ataw swan bi nai hei, latkaeng khatna ti sa ramna, tat kadi cho apou tho, ta nina ning bam nuh e. Kummei zaeng khou ruina, atuang program hei, ai lam thay pu tuang hamh e, ti kasut tuang ni the. Program committee khou kasut tuang ni the. Thuanc ku e. Nzianmei, aniu Gaidinliang tuang pastor, khatnina deacon board, ai rui nzianmei, ataw swmei, Zianpui Ru hei, heikumhmei tuang taanv taanc pat ni the, phuamlingmei rui nuhlou o, nzianlou o, ntaanc kha rou o, nsang kha rou o, katina, asei ngang ding tuna dingna bammei, ai rui nzianmei, aram Gaidinliang Baptist Church, Ravguangc lam khou thuanc ku e. Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu twmei, ai rav khat sw makmei ruina, heikumhmei tuang wish hei, Gaidinliang Baptist Church khou ai tiilou ni e. Thuanc ku e, asei, ataw swmei, swan pat ni pi nungc hei, kamei karun thay khou ra ge ai ta. Ai ni asei na de. Kazaeng thiu, aniu ai hei, Loktak Project area khou bammei atuang origin thu Zuruanmei e. Kummei tiki Kuki Naga ethnic khou ti ruina, aniu grouping centre na laalouna, maansei kaguayna pak ta nuh mak ge, guang kaduaina na de twna swmei tuang grouping khou tei, New Canaan twmei khou tei ai lungcna bam the. Hei pi nungc tei ai grouping tuang secretary swna bammei zaeng khou ruina, pakduak la nuhna, anam adi aram puplak rui kairuangc tei ganlouna, suri, ai nkhamei swna New Canaan khou bammei tuang e. Kumna sei ai ruina ning ti kang khou, Loktak Project area, Zuruan, New Canaan, Rangtiang, Muktiang, khou khou ruina Siangai, khou khou ruina Charung khou, meic guay gu bam khang e ta ning e. Kumna gutmei guay tei aniu, Rupeipui, khatnina Kaibang, Paupei, khatnina guang bammei, aniu guay tuang nzianmei, Gaidinliang Baptist Church tuang elders tu khou, mei zu gu le twmei ti thay khang mata khatna ding thau rou khou. Pu thrui bammei guay tei. Hei, hei nang tina. Hei tu, now swan gang gut ki thu tu pang ma ngau khou tina. Hei tu bam mak khe. Gay tu bam mak khe. Thuanc ku the, kumna ni. Thuanc ku e, sei. Ai rui nzianmei swmei, ana swmei, khatnina, samna sa kang khou, kapui swmei ruina, heikumhmei, gaymei, lu akhat, Ravguangc tuang suaihiam phangna nai bam khwang e twmei hei, asei ruina, ai laymei di the. Mei tuang atuang ram swan tei, guang bammei guay, khatnina, aram, Khoupum area khou bammei, kaikhwangmei guay, kaikhunhmei guay ruina, maap swlou tu tu. Ai asei gammei hei, invitees akhat swna guang e. Kum guang lak ni nai. Ai kaikhunc akhat swna, dura nungc tu rei, dou nungc karu nungc tu rei, gut zip laki si gay tam tamzanna bam ni tuang e. Kandih khou lungcna bammei zaeng khou rui, taanv guay chinmei zumhmei naimei zaeng khou rui, ai sei, invitees akhat swna guang e, mei khang ruina kaikhunhmei guay, nthau nthu guay ruina, maap swlou o twmei ti ai excuse nai tuang e. Asei, aram Gaidinliang tuang activities se how rou pi kang khou, anu hei, kaira suina khat tuang church, tamlungna khat tuang church, na sw bammei hei, kasiamhlou bammei decoration, laenglou bammei guay how pi kang khou, aniu ni aram Gaidinliang tuang church tuang activities hei, lay sw khang karam ni, twmei hei, ai sa ndauh ni e. Thuanc ku the, hei di kaganv guna, aniu guang lana, talou hei rau bammei, thiammei daihmei kaguay ta, kapou akhat swmei tuang suaihiam swna, nchu nzaenghmei suaihiam, ravtowmei sw diu twmei ai sa ru ni e. Arrangement kaguayna swlou bam the, gay khang chamdalouna bam the, hei guay hei, taloumei kathuic khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw diu twmei hei, ai rui sa ru ni e. Kumna khat sa dat bi kang khou, ai asei di hei. Zianpui ru twmei akumhmei cho. Aniu khou kaganv tina nai kani thu thauna, latkaeng khatna zin thu sa nina twna. Asai bung khou than de ki kamei hei nurse luai the. Nurse akhat luaina khat ni luai dat the tw pui. Karat tei tiam cho twmei ai thay mak khe. Kumna asei, ai rinzianmei, aniu guay tuang, poutow pumei swna bam nimei, lupou pukai ni, thaylou o, ai hei, tampi akhat namei, kaikhun akhat namei, kapou akhat the. Azan lena, akai hei, pou ganv sanei puan di thei tiam, thei tiam la, tu tu, la rui khu tu thamei ha. Mei di la da mak tu thu da twna, la khu rung ta sw tuang. Kummei di aniu Christian ta dat na la rui khumei, tu ti kaganv kathuic khu bammei te tei. Tina pupou rui na, sa rui bammei tini, tina nap kazauh lou ki, akhu kamei, tu ti mei gay mei thay bam tuang e. Mei khatna hei sa rui ni the. Thuanc ku the, asei kummei tuang tingmik khou hei, ataw ti hei, lamlui makmei, kapou ai nsuanmei ai rui na, suaihiam tiilou ni tuang. Aniu khou ni mei dung bam bam khou dungc na ni karum kani de. Asei, kamei rui na kam thau mu, tat kanimei tuang, kaikhunc tei tang na, lungclou pi ganv khou, tingpui marui na, poucha lucha na, lungc tat tho. Chakhwang thayna lungc tat tho. Nang pou nang pei tuang siamruai, phuamling tuang siamruai, nang tuang society tuang siamruai tei, mumei makna, ntut kaimei makna, ntaanc tat tho, twmei ai sa rung ni tuang e. Kumna aniu nai e, sei hei, thay e, apou kai ta kum pui pra nam e. La nimei ding tu la ni e, la ni e, tu khwan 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 la, gang tang la bu thum sina, gun kapan patmei za ni pey nai ni. Hei ni nai e, kumna mei tei apou kai ta nai kum pra nam e. Nzianna lungc khou tu tuang e, ai rui sa. Love is patient, love is kind. Mei tuang latkaeng hei asei, ataw rui na swanmei tuang, send off tuang service khou apou kai ta kadilou ni e. Aniu nzianna lungc khou, nzianna khat khat ta, thay karina, dumei namei kaguayna, pou taw pumei namei kaguayna ta, asei apou kai rui na hei nu ta ni tiduilou the, duna bammei ta ni tiduilou the, pum swna lui puni the, kumna nzianna lungc khou twmei ai sa rou ni tuang e. Kumna sei taw swmei, kapu rui sa kumna, chamchu sui e ti thu, khat nai bam e twmei ta ni, mei kum dat ni kumna bam e kapu ra lam sa tei. Chamchu suina lungc khou tu e. Kumna bam bamlou dumei, ataw kuay nang ni, nang guangna swn nang ui nai pui tei. Tiam sa ni ni, arap tuang mana, chamchu suina chamchu rui ki, Ravguangc rui zianlou ti, asei tu suang daina ni, takei dat khang karam mo, mei tuang thu, Ravguangc tuang suaihiam ni the, aniu, nowpui now suanmei twmei thu. Twna mei tuang nowpui now suanmei khou, guang bammei guay ta ni thuanc ku the, kumna taw swmei ta ni thuanc ku the, kaikhunmei ta ni thuanc ku the, kumna tamei ruaimei khou kazauh mana, ataw, guang ding mak khou karian luna, karu lianna ta ni sa pung e, mei ta ni na mei gaymei sa rou di tho, Poubauhmei Jisu Khrista rui na maansei ta nzianna kuaklou kumna, ai ta ni kuaklou tho twmei latkaeng sa rou ki, khou di luaimei sw bam the, Amen. Thank you ding the. Pou kai swmei rui mathang mathang swna sa suina salou kan the. Sa reymei khang suang, sa sumei khang suang, sa khamhmei na sa sui khou ninglou the pangmei thu. Kai the Ravguangc tuang suaihiam zauzian, pou kai kai khou ni, khang suang bu bumei tuang program gaymei le paimei sw bang khou di tho. Suaihiam zauzian tei laa tangmei kaikhunc sw bang khou di tho. Kumna mathang program how takei de nimei hei words from groom's family twna nai the. Mi khou hei apou kai swmei rui na mathang mathang salou khang kaganv tiilou dat puni e. Rey riangmei khou sw thu apou swmei, Thai Silung kum kazanc salou ni the, sa tu dai. Kaneimei khou Kamu Khwan ai dingthau dat mak khan sini, mathang mathang tei salou khang kaganv tiilou puni the, mi lungc khou tei, kaikhunc rui arrange rui presentation nai bam pui tei, kaganv tu kum takei zumei the twmei tuang lat bam salou tei tuang the, kumna ntaw hei khou kai ruina kaganv tei laalou damei sw bam de tho. Kum e, akhang mei kummei ganv tiilou ni a, kumna ai laymei khou, ai apui puan kai rap khou mei kummei stage khou tuding la sa nimei asei rui laymei e. Kumna ai sa khuay sa raymei nai puni atuang khuay guay tu kou twmei ai maan nei lay ni. Nerai mei kummei ganv laatow bammei hei, Ravguangc nana nuhloumei zaeng khou laatow bam tuang ding e twmei tei, ahowmei khou kum sa thau ni the. Kazaeng thu akai kaikhunc kai la kanei rana, amau e, ana kanei tuang ning bammei kum nai the, sa ti kai khou, la la now than pou ta kaguangna char khou tithay.